Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun. Sanggar Seni Kelana Betawi adalah sanggar kesenian tradisional, terutama kesenian Betawi. Salah satunya adalah Gambang Kromong, Lenong, Ondel-Ondel, Palang Pintu, Kembang Kelapa, Manusia Petasan, Usik-Usik Islami, dan lain-lain. Bertempatkan di Jalan Utan Panjang 3 RT 015, 005. Kelurahan Utan Panjang, Kecamatan Kemayoran, Jakarta Pusat. Email senikelanab@gmail.com, senikelanabetawi.blogspot.com, YouTube Seni Kelana Betawi, Facebook Andri Black 123@yahoo.com, Instagram Andri Black. Semoga sanggar kesenian tradisional ini bisa bermanfaat bagi yang membutuhkan jasa kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betawi.